Lazarus, asa mong mong e. Kachung in nisa to ve ha, karan khop um den den pi kisei dam. Lungvai um leu e. Kalupu ging leu e. Asat chu. Ni kikon kon ven chom khat karan. Pam langa gim lou le. Jeng kara. Hai. Kivom lih di hita. Val behseh e. Kivom chavai di eng e. Lukhuh i khuh lou le le, luchang nat um kit ji. Sa behseh jeng a lukhuh i khuh lou le. Luchang in thoh ji lou, luchang lang. Ipi le cha chu ki om in lang tui ta in don mai ta henge. Tamtah na. Bong noi khat seh seh kipu a li di a om ding thol thol kit di hitai. Neh thei la jao hi in. Neh thei hin po in lang hung ngap mo, Rose. Chakeu seh ka don kit ding ana um tan. Ka lubu a ging ging jeng e, ni sasat chu hi ding. Ka kol hi vu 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 ti. Lhang ho tui chu ni kipu ti chu la. Ka den, ipi lhang ho tui, lhang ho tui um talou chu la. Ti chu um le chini seh seh lha ding na va di hi, tua om thu kit ding. Cha om ka tha si si ji to. Cha la kidu. Cha om la kitha si. Upai um lou na. Sol ding ngan si ding um lou ting le chun. Bong noi khat seh seh ang ka hin nang set hi jong le. Li deh du a khu ki om a ka thol ka thol jeng. Lhang ho tui bang a khu. Aura of Despair, Chikek, Nikki, Koresa, Zamas, Zamas. Tung na don. Sun na to gam hitai mo, pung 1 lha di hitai. Nei hung kou doh tai ga kisun doh nge ong. Jen Jen, hi Sunpha Farmer, Pu Sunpha nang jong. Sunpha, Sunpha na bon un. Ka kiom pan bep ding ahi kei hin. No, hila kivah va set gam tauvin natin o. Neijaros na masei hile na lhang lang uva hung kitoi doh as ta chu ana jingkah chu ga kihe to le. Neh thei puri, kelcha e, toast, bora, bori ti ho chu. Nan ban pu doh hile na. Bat le thama hi hong le. Jen Jen tuni farmer nu la hung lou hitam, amaho hi changham. Phailei a kon kit tauve, changham bot in. Pu teu lou a. Tuni chu phailei a pu teu lou a, changham bot a kon. Tulai ipi nabol, naboi u mo lou a. Tulai ipi naboi u mo lou a. Neijaros ipi nabol hitam sir pa. He, cha ka ga kiom got hi ho. Nal ngap bou ve. Laiya bel sin chu. Na khungai u na cha ga kiom. Chung chu nal tho ve na ve vin chom. Sorry pi, naboipi u mo kati na e, tulai hi. Lou natoh na. Hampa bou ahi jenge. Nisa sat peh na hi go ju hi sei thei hi ji lou. Chia hi hampa bou bou ahi jenge na, thil lei suh theng kit lou ahile chun akhan ding vanga khang lou, hoi jou ji lou hi chu. Vannoi poh di nagot hon jeh a, nachuti hon ahitai. Hoilang ipi vannoi kipo de hei mo, ei bon kipo jou lou. Vannoi poh thu sei ho. Nilhah le ahat hol ji ding. Hung lou hang hang kipohsah di kiti hi bou. Nang la nachangin neh thei le ne tan kei. Min lon hi. Kim ju len le. Lungtup mu. Sona. Karan. Leiset na pon hita hila na panai it u toh nga hi. Ipi panai kon ei it nam. A panai um lou iti ki it di ong. Tukum dihset a holna ding um lou toh ni khat them khat hin kimu hana. Hung kila in ati a. Ana mun doh ta chu la chi ong chu. Lhanglang na ho veng lang khat mi khat ong. Ka sim u le. Jan kah a chu kana koi tup lou u pam langa benga na um den chu ana mun a la a thei hita lou. Ha mong mong ipi na sei ham Rose panai. Ei me khat khat ham malcha me khat ham ahi ngal lou le na. Ju gun di ong thei ta lou. Gal lang dung ho i va ngal lou le, i ho lang la, i macha um mong mong lou. Ni khat jong ka chi va. I ma jong um lou chu la ju kham nong hi lou. Mi khat ham, khat ham hin kimu a. Vangphatpi a ahin kimu kit le nang bu du na kham, bu lut na kham ho chu. Piece khat hi jeng jong. Haoneo Doungel salpa nom nasa ji e. Nop nop na hin kho kimang jeng hena sun tou phat na chu. Ga kimu tou tin ga kihoulim khom ti kiti jeng ahi. Neiza Rose piece khat hi jeng jong le, okay, kho lou sei banga chu. Ole nang a ding hol gun mong mong a hini khat hi ka kon doh diam ka he. Nei phin phin kit sanga. Gal lang Milong gam lang hilou le na eiho kholang chu upai umlou. Sei banga chu malcha me khat diham bu ga alut na kham iti le vang chun thu khat hi a. Neh chim set ding hilou le ju ding mi pe ding ho gei chu hung hi tiang le. A um lou le chun, a thil chu a um lou le chun. Zen Zen Farmer pu ida ka comment na sim lou hi dan ham mo ore ka sim chu la. Kate, kate, kan mu ta. Kana kal chu kana het lou. Farmer pu nang hi ka thu ja toh. Abah le na gollhan lai a chu ju don a hat, a hat he tiu chu la. Ta ham jo ham hin hil chen u. Enge ka hat mong mong e. Jingkah a pat ka kipat ji a. Hiti a chu, a jingkah kit gei a na ka don ji. Gollhan lai a chu, ahung kigollhan sah ti la pat a chu, matah a na kipan tai, ju don vang chu. Thengpet na sei ding i kham a, i kham val behseh ting le chun, i kigen thei ji, OD i chi ting le. Ngol ding, i jat ve ham khat i lunga kigel ahi vang a. Kei among mong a ju don thei jong kana hi poi, ka chuti don a ka du vang in na. Ju ka don po po le chun iti sei ding ham. A ngol tabang, ju ngol ve ati ho, hoi dam na chi type ho ka hi ji. Tua hi Pathen lungsetna hi ji kan nei a kan, hiti a hi ka ngol doh pai pai a na, vangphat iti dam Pathen kei jong hatah ka kiham bol hin sei banga chu ju don chu koima ki-ot cha lou. Niseh a i duty chu ju don hi. Sun jong le kidon, jan jong le kidon. 24 hours ti ho a chu na kipei jeng ahin. Hoi lang lang a kivah. Ju i don jong le um thim nget nget ho kit lou na. Hoi lang lang kisuh a. Boina ding, ipi ding kihol kit. Boina um lou jong le kisem thu thu kit. Phatah a eiho ho chun. Tu gei a hi ka ju ka don ta lou na hi kum 10 val a le hi tan na, ka tep lou hel na hi. Ju ka nung don kit ta lou hel na hi kum 10 val hi tan. Ahivang tu gei a hi, ei na hi ho, ka ju don hi ho, ka hin dan hi ho, hi tu gei a hi. Tahsan thei lou jong um nalai. Mi tahsan na hi na ding vang chu na. Phat a lut na lut hi thil kiti hi ase, ahilou le aphalou, eima tahsa dinga aphalou, ahoilou, aphalou ho hi bol lai le bai a bai hi. Ahivang a, hiche ho a kona kikang sen jong a story hi tama tam hi genthei na tampi ti ding ham na. Eima tahsa kithunun jouna dinga ka kihambolna pa hi ajeh ajang umlou ahi, tuhin ga kisei doh le. Jen Jen, akha ka duchat val val mong mong e. Cho di jong le na. Ai, ipi hen lang kicho di hen lang, mo a ding hen lang, ipi a ding hen lang, chang a ding hen lang i. Dukan thila cold drink ho to kile di jong le na. Ai, ipi chu hile a um le chun ken jong hin hol, kan hol le a um le na, chi dungjui a chu. Ajeh chu amu kitu a kikesah thu ahilou a chu na. A invet deuh hita jong Rose. Simon, hoilai jingkah thu nasei kit tam? Ipi jingkah? Karen, bong lhot lhot ni ngai ji hita na, Simon. Langa i sopinu question khat hung um chu ka ga donbut le na. Jingkah a pat, jingkah a kit gei ti ho chu kana sei. Haoneo Doungel salpa, apha pha bou gel. Apha pha bou gel di e. Henge, apha pha i gel lai le na, i hinkho nom pen. Setna ngen hi i gel a ahile, angahna um lou hi. Apha pha bou i gel diu. Pha pha i kihou uva, nomtah a i kiloikhom jiu hi na. Chi hi anom pen eiho a dinga kipana pen, kitilkhouna hi o. Ka cha jong phul pai ta in, kipa um lheh jeng e. Lung um poi. Neijaros lhepna ahat ni ti jing tang. Ipi lhepna ahat thu nasei ham, lhepna ahat ni leiset a hin. Lhepna ahat hilou chu. Lhepna ahat hi ha na mihem ho hi kilhem ji hi bou chu. Lhepna hin eiho, eimite dih dih hi Satan in alhep jong i um talou chu, Rose. Ei le ei kilhem a. Eiho le eiho i kilhep to kita bou. Satan ho, Diabol Satan iti ho, i nomtah a na. Picnic a che gam uva ta. Eiho, eimite hi, eiho society hi, eiho le eiho i kilhep uva, i chat vai gam. Amaho na kilhem lhem nante ti uva na. Agilou pa Satan thilbol theina iti pau hi. Eiho chunga um gam ahitai a, eihon ibol thei gam ahitai. Diabol le Satan le aseijui ho chu mun dang gam dang a tol ho, picnic ho a che gam uva hita bou chu Rose. Ka cha hung min tai. Achuti le ei lhem ahat in keima jong ka kilhem jing e ti mai leu ti o. Nang gel gel hi jeng e Rose. Ei lhem ahat in keima jong ka kilhem jing e. Enge ti a chu i gel diu hitai. Ei lhem ti ho vang chu ha sei lou ding, kei le kei ka kilhem ji e iti le na. Na va a sel khat na chu. Ajeh chu ase aphalou khat jong chu i tahsa i lungthim chu eima ahi jeh a chu. Mi khat toh ga kimu phun ding, ga kinah ding pang chu i che lou va. I ga kiphun lou va, i kinah lou le kikina lou hi jeng in na. Chi pa sa a chu ka sei e. Don ding khat jong chu ei i che a, i kilah a, i don lou va ahile chun na. I khel a. I tahsa chu ni ahi lou jeh a chu. Eima tahsa ki control thu thu ahi tina chu ga kisei ho. Cha don tau te. Neh thei um hi jong le khohna um poi. Tui tah a don ding hi nge o. Sir pa, Cheryl Ganing, Cherry, Cheryl. Haoneo Doungel sir pa kei jong ka au va inge. Okay, khoh poi. No problem, brother. Haoneo. Fa, fa. Ha. Ui um dom na khat na hi kitun de he. Sa pe se jeng. Tong na don lou ding ahi tam go. Chol la lo. Nuya bora hong tel gam ta le he lhanga um ahi ti. Neijaros na um nalai am? Nang jong lou lang hung hung jing a he ka tiu. lampang dung ti ho ga hol pa le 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 chun. Nani kham se se kimu ji dinga. Ole na mo kin kin ji hitai. Lhanmol vel lah dung ho na. Chahlei lah dung ho. Neijaros ipi kan sei kit di ba ha. In gel loi loi tung nangin bon. Nom ta a. Na phone a ve a lunggel a. Type ji a ipi ba ha na ga ti ham. Ei bon live kilut ji a. Imaron imareng a kikhong ji. Live khom hite. Live together kan bol di he. In join pi in. Rose live khom hite. Army tah chapa sunpha, nang jong sunpha, ber se o ka unu hi koi kho dan ham anunga laiya. Keiho kho mama hi, Bells. Keiho kho mi mama hi, same village, same kho. Neijaros na gul ji a chu he ong. Ne kati ka gul. Kei kivah dan dan a chu. Vohcha a cha kavah dan dan a chu na gul ji a hin ti kin o. MYK langa i sopi ho min min. Ngecha ya jun le e so a leiset kisu kit ta ipi na gul ji nan ti kin. Chun le e kisu ahi ta e Rose ipi na olmo ham kei gul va chu. Ka pi doh ahi tai. Long ho kipi doh ahi tai. Leiset kisu kit ahi tai imacha aboi di um te. Nikhat ni jong, nikhat jong nupi khat toh ka chiu jo vo, henu mo kin, mo kin in tin. Tua kei i khat jo a lai nai jep ti di ham lang lou pang pa chu khat nin athat ni atiu. Khat nin asei le athat poi tiu kichi lou chu chu jong chu. Atha a khat amu kit u chu na. Chong chu atui um hi kit. Chong chu keima ma in ka suhdoh dih jet kit chu. Nikhat kholui langa ka hung suh a. Nikhat kholui langa kona ka hung suh a lang chu kan ho kit hi chu. Pam lang hi le ha kimu thei ji te he. Neneo Khongsai, hayo. Hello, he pau na ti ham. Hello, ma he. Ka jinu toh jol khat hi na Neneo. Au chi chi. Neijaros ka gangte be ana jao le pha di hi a. Chu, ka gangte be. Nikhat ni a, khat, ei khat pau jong chu, nilhah langa chu, meithal jong hung kingai chu. Chia chu kei chun athat tau e kati na. Nikhat jong chu, nupi khat toh ka chiu le, kati nang la hung ha gin jong le, king mat che nin tin. Ha ai chu hi chu. Gul le tang ho hung ma le, gamva he, ha a ha. Tukum ma sipai tu sung hi i tam kihe talou. Neneo Khongsai, he pau, live hi ipi phatchom ham. Live chu aphatchomna chu atam e na. Kati chu YouTube channel khat chu iga nei a, i run a ahile, iga active ma ahile. Video i upload pa seh seh jong kho lhing jou pon na, live ho jong chu iga ha bol le. Live jong chu na jo lhang a na ha bol a ahile. Na live bolna a jong chu subscriber jong hung kal kal hung pung pung in tin. Na video upload na mu lou ho jong chun live stream na bolna ham khat a chu ahung lut kha le na. Subscriber ho ahilou le watch hour kiti ho. Chule monetize ho dinga jong chu, sum le pai dollar ho na ga kilhit vah na ti ho jong chu hung phachom ji hin, aphatchomna tam a tam. Mi tamtah YouTube bol kipan til ti ding ham na. Abol khalou behseh ho asei jiuvin. Mi ijat ham khat hi ti hin in dong kasei seh u le tua hi. Cha a kasei, kaga sei ho, aga phatchom dan ho ken kaga het kham kham chu kasei a hi. Tua sun le jan a gollhang ho dih dih khu mi boina neilou ho. Wi-Fi ho nei ho dih dih khu ni lhum lhum a live jong um jiuva ahitai. Nikhat jong chu mi khat kana til til hi chu live ho nabol ding, subscriber ho jong, hoitia chu hung pung pung in tin na watch hour ho le ipi hile aphatchomna hi. Chule, mi toh connection na, audience toh, i subscriber ho, i viewers ho toh, tia hi kihou mat jing ahile, thil hi pha ahi chu. Ibol a, ibol ngal le chun na, bol tah tah ding, active ding. Gollhang pa hung tua ho abol in tin, sun jong le ni lhum lhum a, jan jong le ani khat, ni khat kaga hou in ti comments kaga pe, na chu the ne kati le. Nang ban hi chu la, nei hil doh a ipi pi ati a. Kanui at dan. Hao Haokip, ipi nabol u ham tuni, lou kalho ahi ken jong. Kaloinu hile pute phailei a na chang ham lho a chu. Neneo Khongsai, ken jong kabol nom ji dan. Kajahcha ji e subscriber 200 bou. Achi chu kasei ji e mi tampi na. Kei hi kahina mong mong a hi iti sei dam, kei hi kahat in kalhing in, kabol thei kati na hi ha. Mi hi mi tilkhou pa hi katha nom in na, iti sei dam, thil khat abol a, bol thanom a, jahcha, thase ahilou le, kisong lou kiti ho hi kaga tilkhou le hin, kei jong katha nom in mi jong hung kitilkhou a ahile eia dinga jong chong chu aphatchomna eia dinga hung kitilkhouna hi kit jin. Athing pen a ipi subscriber ho ipi a, alak lak ni kihilou vang a chu mi ijat ham khat hi ga tilkhou a kona tua hi thanom tah a pan hin la ijat jat ham khat na hin pha um tan. Kakipah mama jin tua subscriber 200 ham bou kanei nati pa jong chu ken kaha sei pen chu na, mi koma kaha sei pen chu. Subscriber 1,00,000 nei pa jong, 10,000 nei pa jong, zero subscriber hi one, two, three ahung kipan soh kei hi ahi na. Hiche pa hi lungneo na ding le olmo na ding um poi. Confidence na eima hina pa a chu i um a i khat na ahile. Eiman numei khat jong hiti hi ana um keiho khu kom lang ho hi. Asi a subscriber ho jong chu ajahcha hi ding ham. Cha chu phat tah a nasatah a katilkhou va ahile. Cha pan a hung kipat cha ni a ni a leng kei jong in khel man ding chet hi chom hi. Achu ho chu kipah thotho ve. Subscriber 200 man ham ahilou le jachat ji ho man a chu na. Thil ibol khat chu lunglhah dai a ngah ding hipoi. Jachat kiseisetna ho hi igel lai le imacha kiboldoh kitongdoh lou ahi hinkho a. Melhoithang said hi, hello. Mihem chu imacha ibol lou le min jong eipahcha lou, min jong eidem lou na. Mihem chun thil khat ibol a, thil khat ihinkho a chu ichepi teng le eipahcha jong um, eidem ding jong um na. Eiset chunga chu merit, demerit ahilou le, quality, quantity, thil hi ni um soh kei chu, ase apha, atui, atui lou kiti um jeh a chu na, ani ni a chu khantouna hi bou ve o. Lungneo na ding um poi. Kaigin Singson subscriber 200 man um a ham. Kahe he ijat man man um ahitam. 200 man loi, 500 man loi. Subscriber hitia kol ho jong khun. Ti kho bol kit chu mi tulai jat jat na kichep na subscriber mi kichohsah tho ku loi, hijat na sun a hile, hijat na mu ding, hijat na sun a hile, whatsoever hijat na nei ding ti ho na. Imacha bol ngai lou pi. In ibol ding kibol le. In ibol ding pa hi lunglut tah a thanom tah a ibol a ichepi le. Min jong an, abol ding lom chu na. Anop ada ho an bol ni kho khat hung lhung. Chia chu imacha boina um lou e. Nihin tilkhou dan chu in jo le khat pa dan dan a ki live nilum lhai khovah kit in tin. Ka inkoten ei jep lo diu hi. Nang kan ngoh di. Akhohna um poi, kati pa chu thil chu. Tua chu ahile, iti sei ding ham. Eiti chu inatohna dung sun itou kah lah dung ahilou le, nilhah imut kah dung na, phat on kah vang chu vet ngai. Toh le tham neilouva ahilou le, imacha boina neilouva, live ho chu thu chom in kakoi tan na, toh le tham inei ahile chun aphat kisem kit ngai chu. Sun le chun sun tou kah iga live a, i subscriber ahilou le, ahung lut kham kham toh ga kihoulim ding. Chupa chu sun tou khom jong kihi, aphachom khat jong kiseidoh thei na. In ihetlou khat jong, min in seipeh thei, mi hetlou khat jong in kiseipeh thei. A timing pa vang chu ga kisem ding ti hi na, ei kimanchah dungjui, ei hina dungjui a. Toh le tham nei hi ahile chun keiho chu ahile, lou vai kon kahi jou a chu sun tou pet le kaga live le. Nilhah le bu neh jou teng le imut kah kaga live le chupa chu ahin na. Toh le tham don lou leu hela, jingkah a kipat nilum gei kiti ho chu. Achi chu gollhang chapang ho dinga vang chu khoh behseh lou ding ahin na. Nungah chapang, gollhang chapang, nupi upa ti ho dinga vang chu, hung boi jep ding ti khat a chu. Me chu chu ikimanchah, ihin dan, ahilou le ikimanchah in apoh hi o. Neneo Khongsai. Kei hin sei banga chu mi hi na, itilkhouva mi hi iga tilkhou suhhatna ahile, kei lou jong ahi na. Ken jong louva kaman, damdoi a kaman ji. YouTube hin bol a, athing pet na, abang khat khat. Kei jong kahung kipatna, koi hile na. Hung kipatna chu subscriber ho two three a hung kipan hi chu. Kipat patna jan khat kah a koima lakh lakh mu umlou pi chu. Viral ham khat hi mong mong ngal lou. Imacha aboina um hih na. Ipi hijongle pan a hi chu ti jeng u ti ong henge as nang neh kham beh vang hi kingaito lou le. Nang jong hin ichan gei ham khat in kalungthim nasuchol jin o Rose. Ham khat nan duchat le. Bat ben a nin bet ji teng le kei jong kahinkho anom ji pon. Nang neh di kham beh vang hi na. Piece khat nati, piece thum beh kan lhit gut lou a hi la. Sa behseh jeng a ka reng. Lha lang le hin hung mat dah dah kit ding. Kaigin Singson sir, hoilang ho nahi ham? Keiho hi Kanggui kho a ka um e. Bolkhom thei le i bolkhom diu ham? Lhoh kihi jongle nang puma. Bolkhom thei hile i bolkhom diu ham? Kati o ipi. Live ho chu i bolkhom le ano ano apha hi bou chu. Bol in lang kati dan pa chu na. Bol i bol teng le changa chu themkhat nal gut ngai. Tua kasei ho, kana til til ho jong chu. Hitia chu changa ka i khat khat sa chu. Chi khu iti sei ding ham. Platform tabang hi ana. Live ho chu ga khat khat ni ga le. Experience chu na hung i khat dungjuia chu. Ga kihoulim dan hilou le mi toh. Ga kihoulim dan ti ho iti sei ding ham discussion tabang type hi ana. Mi ni i khat lang ho hung hi tenga ahile chun. No pha bel bul di chi a ken kasei ho mi jan ham khat tai a chang uva. Live kabolsah in tua khu. Cho lha jeng nal jet jeng vai tai. Nang jong chu na jipa ham, na ji nei na hile, na jipa ham khat toh chu then in hin khat le chun. Cha kona chu ban ban hung um thei ding tai. Ho kihi jongle nang puma kaneh tha ding. Talom lom a. He Bhagwan. Kati le behseh jing e, Rose. Tuni hi piece thum beh hi kihol doh got lou va le nang nupi hi kati jat sah in. Duchat kiti jong le. Lou langa jong nahung ji a chu piece khat piece ni beh jong chu namu ji lou. Chubang duchat. Sa behseh ning chomkhat. Pui dap la a la um de. Kamu na le khoh tah a ka eu eu dia. Kaden kei, kei in la nikhat kahung suh le ipi tai. Tiang kisa a lampi kom cha khat na jong khu. Mi khat set kamu kit in. Iti dan a jong chu. Lampi pang cha khat chu. Tiang ki ga khel a khu na. Ipi tai sipai thusung gate ga lutna ding kom a. Nahol lou jeh a namu lou chu, hol ji le chun. Ga ve le le ji le chun namu ding ahi. Nan hol chai ta chu kaden, kei in ngoh kit ta e. Kahol gun he e. Lampi ijot teng le khun sah le lhang ga kive ji ahi chu la. Sao tah tah jong ga kihol gun ji lou. Lam ijot teng le khun sah le lhang ga kilha ji a, ga kive to ji a chu teng. Imu mu chu ga kila ji ahi. Cho, ipi tai. Nam hat dan ji ipi tai, amin ka ga hai kini ahi chu. Sap thei. Matal ta khun apoh in kihon le tui lheh inte sap thei chu. Apoh a jong, thao a jong tui a tui. Kangou iti ho na, matal chang ho. Chu ta khun. La, la, la. La, la. La, la. A ipi hijongle ka ngah jing e ong henge. Nang malcham e kham, nang oiva na kham ja kimu lou le ka de. Kiliu tei dingin aum e, asuma ka kilah tho di tai nan ti tei di dan. Panai hi kimu da le sumin nei pi to nan ti tei di dan. Hoilang ka hol di tam. Vang kivet lou le. Ijat vei na neh kha hita tukum panai. Ka chadon chu ka luh suh leuve.